jotoni se kotor, norok thani kwbangma chwng swrwngtai tongo. Haiphano ang tini oro monche achukma hwnkhe ang oboni sathe sathe kisa kok sima sasinai, ang lachi si tongsio. Tangwi lachikha hwnkhe tini bekha khe ma sasinai, karon ani se nahar naimani teibo okra chakra tongo. Tei se ang se oro ma achuk hwnkhe bo lake tamo hai wngjakha kok kwrwi, norok torof ani hambai, paiphlai hambai, tei chobani chibai yapharo. Main hwnkhe norok jotono sai mano, tini oro tamni bagwi obo hai khe ma achuk laikha hwnkhe ang niji Rajbari o meeting tongmani, ano district ni president sao aro joining program tongo, mas ma thanai hinwi sao. Ayang bo sao, yang bo bubagra sao, Kalyanpur hai side to bwrwi rape case khaijakmani, aro bo kisa press meet khaidi sao, hwnba yang da thangnai, yang da thangnai, wansugwi kulpaya. A jora khe yango si nango hinwi phaimani bagwi. Tei oro phai ani bwrwi rokno je dol bidal hai khe nukmani, je abo hai khe belai kha swrangma hai ma tongso ao. Belai kheno hambai ma rw norokno. Tai o pandano songchanai, bono ba ani paiphlai hambai. Tei chobani chibai yapharo, tai chini district president chini Ronobi, ajak bono ba hambai rwo. Kok khai ani se swkang, belai kheno kaham kaham sai thangkha. Main hinkai obono ang sanai, ang bo bisingno saglak karon jora kom, jora komni bisingo khub short khe sadi hinwi sajakma ba, tai norokni je oro achukna bagwi chwngno kok sanani sujuk rimani bagwi tamo norokno tamni sanai, paiphlaiya, paiphlaiya hambai, rwi rwi kulpaya hai hambai tini norokno ma rikha. Tai tini oro tei phai khna paikha, je kwtal kwtal khaiwi je tini kaisa party office songchajakna hinmani. Actually obo party office obo belai khe chini lucky hinwi mano. Obo sakni drop phai je chwng tini obo hai khe kwtal mankha, oro chwng tini kwtal mankha mani no obo bubagrani thansani marini bisingtwi chwng tini oro kaisa kwtal mamani. Oro bubagra kwrwi phano, bubagrani oro kwrwi phano, bubagra norok oro tongtwi phano, please no yapha jor khai ma kharoknai. Belai kheno hambai, bubagra jekheno phano tongthung, oro tongtwi ang bubagra no khulumo, bini bisingtwi no chwng tini oro Singalung de para dangka, o para o je thansa mamani, obo ano nahariya, oro MDC no nahariya, Biswaketu no nahariya, main hwnkhe sakno bubagra no. Hai nang ble bubagra no. Boni bagwi chwng tamo na thansa nango na. Ei thansa o tongta thantani chwng kwbangma kebengmung phaijago. Bo bai bo bai kebengmung phai hinkhai chwng bai chwng kebeng laio. O chwng bai chwng kebengmano chwng ma wansuknani nangnai. O jorao kwbangma borok phainai nono ano thokongnani bagwi. Bo hai thokongnani phainai chwng sai mano, 70 72 bosoro chwng bubagra. Boni bagwi chwng tamo na thansa nango na. Ei thansa o tongta thantani chwng kwbangma kebengmung phaijago. Bo bai bo bai kebengmung phai hinkhai chwng bai chwng kebeng laio. O chwng bai chwng kebengmano chwng ma wansuknani nangnai. O jorao kwbangma borok phainai nono ano thokongnani bagwi. Bo hai thokongnani phainai chwng sai mano, 70 72 bosoro chwng je bonchito khaijak tongmani, obo to chwng tai kwtal khe oro sanani kok liya. Bebak ani si okra chakar borok teibo kaham khe sai mano. Main hingka hingkai chwng wansuknani nangnai. Chwng bwrwi rok nok nukhung narwkna kwrwng hinwi sajago, ebong chini bubagra bo besir bhag chini bwrwi rokno 100% bwrwi rok bwskango agukjakni bagwi sob somoi no chini bwrwi rok bwskang. Actually ang oro aswk tongmani pore nahar naimani nai naimani bwskango bwrwi rok, aboni kwchar khe chwla rok, aboni ukulok khe bwrwi rok first class. Actually omo hwnkhe bwrwi rokni bwskang agukmani ang tini nuk phaijak kha o jidolo. Borok ang teibo kha swrangkha. A teibo khna paikha je oro teibo chwngno bubagrani waris chwngno je phainai rok, au borok sai manjak, borok thokokjakmani sai mankha. Actually party kotor ya, bubagrani je bhumika je nahar tongmani, obono se borok chwng je agi khai tongmani khaiya, phaidi chwngbo agini nokno swlaiwi jotono nok kaisa o phaisinai hinwi no tini norok noro je party kwtal songchamani obono, obo hwnkhaino oro bubagra kwrwi phano oro bubagrani yakung kwlaijak tini. Obo se chini jotoni sai bwskang agwi thanani naharmung. Boni bagwino ang obono sanani muchungo chini bwrwi rokno phaidi, chwng bwrwi rok nokni kam sam tong phano chwng nangkha hwnkhe chwng jani jani bwsaino se ma sajinai. Phaidi norok waisa nogo tongra di, chwng bwrwi rokno waisa sujuk rigra di hwnwi. Obo thik da TWF rok? Chwng se tabuk bwskango ma aguk sinai. Karon chwng bwrwi rok narwknai. Ani nukhung jodi no kaham wngwi tongkha hwnkha hwnkhe bo sikok phai naharwi tongdi latha twi. Ang khe obo se nongno tini swrai swrai kaiwi swmai tangwi kwlangnani muchungo. Ar chini bwrwirok kuno kuno jaga kha koilaio, hai phano bwrwirokni kha koima hwnkhe Sitani maya hai. Chwlarok kha koima hwnkhe Rabon rajani maya hai hwnjago. Please oro chwlarok tongo, kha phano koimano borok. Nini kobo se. Boni bagwino chwng bwrwirok sob somoino strong wngwi ma tongnai. Chwng jaga jaga chini bwrwirok order ma rinai hin sao. Hwnkhe naidi, bini khe tongradi hima se maniwi maya. Ar bongni borok hwnkhe tabuk e Wandwlwng hai jagao ani Tiprajak bwrwino rape case khaimani dorson gono dorson tini oboni repeat maya. Oboni bagwi chwng justice ma sana nangnai, chini bwrwirok strong na nangnai, lachi yangna nangnai, kiri yangna nangnai, sahos wngnani nangnai. Ar chini bwrwirok baksa baksa tongo, je kunu jagao ba depression ni thangkha hwnkha hwnkhe kaisa kai romphajak tongo, tei kaisa bwrwi hwnkhe nahari se mwnwi tongo. Omo belai kheno chaya chini bwrwini bisingo. Kaisa bwrwi jodi no romphajagwi tongkha hwnkhe nwngbo ma thani aji dolo. Obo hai sahos chini bwrwirok tongnani nangnai. Boni bagwino ang bara kok saya, se somoi short ni bisingo joto samani je chini bubagra norok jotono sai mano, je leader rang bai pai maya, je leader bo satung tamo hin, watwi tamo hin, bo obo porjonto je siya. Tini nini ani bagwi phaio, dopha thangsitung, ani bisingtwino mwthangjak situng hwnwi phaimani jaga. Chwng kwbangma kebengmung nugwi tongo, bubagra thwi thangkha, hai thangkha. Kwthang sa, kwthang dak dak tongwi nini babuno nwng bwtharnani da muchungno? Bwtharnani da muchungno? Belai khe kha hamwi phaio. Obo hai rok slogan rinai takhuk songno ang bar bar request khaio. Obo hai slogan basun rokno chwng rimani bondo ma khainai. Ar nwng jodi bubagrano hamjagwi tongkha hwnkhe bubagrani bisingtwi phaidi, map sani, nwngbo thansa no maro phaidi. Tangwi chwng thansa tongkha hwnkhe chwng tangwi Greater Tipraland ma yangnai. Obo se swmai tang phaibai tongni sao, jara obo hai hamya slogan rinai takhuk songno, nwng je party phano khai tongthung, party toya, chwng jeta bubagrani je ideology naharmani, o naharmungno se chwng bwskango tei chwng bwskango ma agungnai. Tabukbo phaidi, jaga jaga kunu ward rogo meeting misil khainai wngthung, prochar khainai wngthung, bubagrani je Greater Tipraland ni message no chwng para para o ma pinlainai, nini ani hamjakma tongna nangnai, kebo kusu okra ta hwnlaidi. Okra ni thani bo kusu swrwngtai tongo, kusu ni thani bo okra swrwngtai tongo. Obo aswk bai chwng kunu torwi thangya, swrwngtai jotoni sagono tongo. Kha ta belaidi, kunu ponchayat ba dabi rok phaikha hwnkhe onek kisu onek kok naharwi salaio, phunugwi salaio, nok khungsa borok kokya, nok khungsa bai no emon ekta borok no phainai, a jaga bo chwng saimanani dorkar, bara kok saiya, sok sok sai tongmani bagwi jotono paiphlai hambai, tei chobani chibai yapharwi. Chini mic ni khorang khwnai tongnai bo amchaini joto khajani takhuk tei bukhuk songno bubagrani bisingtwi Greater Tipraland ni chobani hambai. Tini belai kheno chwng kha tongthogo je Tripura hao khoroksa neta wngya khe khoroksa leader je chwng manmani. Agi kwbangmano leader wngkha. O leader rokni bo obodan tongo. Bongni obodan baino chwng tini oro achugwi Sixth Schedule ni MDC wnglai tongo. Aboni sai suduno teibo phan kwrak. Aboni sai suduno phan kwrak. Emon leader chwng mankha. Bo wngkha ha bubagra. Hani nokphang. Jatiyo rajnoitik dolo nini Rajasthan phangthong, Madhya Pradesh ni phangthong, kwbangma rajyo o jara agini raja raja rajak kwchai thanai boni bosong songrok. Omo hai khe kuno dino ancholik dol khaimani nukya kho. Tini chini bubagra ha tai dophano hamjagwi chini Tiprasano yok sarinani bagwi tini bo rajbari tongliya, tini nongkhorwi phaikha chini dophano mukti rina bagwi Greater Tipraland sara tai Tiprasarok mwthangjakliya. Chwng omo kokno ma sanai, o kokno slogan ma sanai. Onek bosor, 70 bosoro Congress khlaikha, 70 bosoro Communist khlaikha, 70 bosoro tini BJP khlaikha, Jatiyo Dol khlaikha. Jatiyo Dolo jara tongnai rok, bini ha tai dophani kok ma saya. Ani oro nwng jeswk phano sawi thangthung. Ha tai dophani kok a jaga thangwi tai ma saya. Kintu bubagrani oro khai, bubagra khai ancholik dol ya, kaisa Sarbo Bharatiyo ni secretary, general secretary plus rajyoni sabhapati tongmani pore phano se abo yakarwi tini ani ha tai dophano mwthangna bagwi bo nongkhorwi phai. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi bubagra kokno sao. Norokno ang bisi kolokma joraina muchungya. Norokno daily misil meeting o tikhlaiwi chaya nwngya karwi choba khlainani muchungya. Ano sudu matro 2023 ni Bidhan Sabha ni chongmari jora ano logi ridi. Tamni bagwi sakna? 2023 o logi riwi Greater Tipraland, Greater Tipraland man yakhai tai tongla khada? Na, Bharat borso ni rajniti ni je gonotontro ni system no hai, chwng jodi oro majority manwi, bui onek swngo norok koita seat o bachanai? Chwng sao 44 ta seat o bachanai. 35 ta hwnkhe chini target, 35 ta target khlaiwi 32 ta chwng jini phunuk mankha hwnkhe, aphuru se rajniti ni moja, aphuru se jara oro chwngno thwngnai rok bongni moja borok nuknai. Majority must be granted, takhuk tei bukhuk song. Tini bwswk bosor 1960 salo norok saimano. Nini Maharashtra no khagwi Gujarat khlaibai bwswk bosor khaina nangkha borok. Telangana rok bwswk bosor rajniti khlaikha, MP jakha, montri jakha, MLA jakha, mukhyamantri poito jakha, yakari rikha borok. Tini bubagra ba jaga tongo. Boni bagwino chwng o kokno ma sao. Chwng kwchak kuphur tai khailiya. Agibo chwng chini kogo buini tola tongliya. Kwchak kuphur khailiya. Nongni rang chawi nongno tei vote riliya. A slogan ma thangnai. Karon tabuk chini bororok 30 bosor karon tai 3 mas tongsio. Jodi tinini o bwskangni simi hisab khaikhai, Ratan Lal Nath, bo 25 bosor birodhi dolni neta, ta 5 bosor oro tao sasok dolni montri 2 number. Tini ei montri, tini bini imang, sabo bini imangno pholini 1993 salo Somotolo fail. 1998 salo Somotolo fail. Omo hai khe bar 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 sudu Tiprasani vote bai khomota phaimani yagulo bo tini chwngno pogwi thangkha. Je hare chakri rikha, je hare lama khlaikha, je hare bini hare dukan tangwi rikha, je bo bini elaka je bo stadium khlaikha, bar bar sudu Tiprasani vote bai khomota phaimani yagulo bo tini chwngno pogwi thangkha. Je hare chakri rikha, je hare lama khlaikha, je hare bini hare dukan tangwi rikha, je bo bini elaka je bo stadium khlaikha, nini oro tamo khlaikha? Sudu lollipop rang bai masa manwi no paiwi, nini bokhorok no paiwi, nini jat no sorbonas khaikha. Ekta oro je sanction wngjak, Ekoloibyo, je Ekoloibyo, nini simnani MLA Biswaketu Debbarma twlangwi aro chini borokni central school khuluk mankha hwnkhe, tamoni bagwi Mohanpuro nwng Ekoloibyo boro tunwi rwi nwng? Mohanpuro chwng sao, Hejamara chwng jodi no Navodaya school khulugwi mankha hwnkhe, tangwi nwng Mohanpurni Tiprasa elaka khuluk maya? Mohanpuro jodi ekta supermarket, 8 koti khlai khoros khai maya khai, ani gamsa kwprang 2 koti ni khorosa khlai phunukha. Tai bwswk, tai bwswk chwng thwngjak sinai. Boni bagwino chwng tai thwngjak liya. Bubagra sao, harega to harega, jitega to jitega, last fight, one last fight. Naka thwinai, naka thangnai. Chini phikong dewalo nangjak. Agibo chwng sao, tabo sao. Boni bagwi tini o elakani jotto tini BJP bang tong, CPM bang tong, nwng khogwi ta poito thang tongkho, nwng lachiya da? Ta porjonto khapromwi thang tongkho, asto oro khogwi, oro khe flag thepaya, line gari kai thang aro kai, comrade Dilip Pal, o Dilip Das bai comrade, comrade wnglai tongkho, nwng lachina nwng lai? Tini bag twijak, Khumulwng College o phai deputation rio Radhacharan. Tamo sa English, English bai Kokborok ni subject ma khuloknai a college o. Nwng koi din kha oro nokhor mani? Lachiya da na? Aphuru khe nwng nukya da? Aphuru khe nwng aro English nango, aro nwng Kokborok nango, nwng khai saiman ya da? Thansa naio chwng boni, tamni thansa? BJP birodhi thansa. Mane CPM hai nai khomota phaiwi Manik Sarkar neta charinani. Chwng nukha bwle 93 o. Bolong borok sristi khlaiwi, Dosra Debno mukhyamantri khlaiwi, sobcheye bisi khotigrosto wngkha chini Tiprasarok. Nini chontaini simi nok soksawi, kune CPM hai nai khomota phaiwi Manik Sarkar neta charinani. Chwng nukha bwle 93 o. Bolong borok sristi khlaiwi, Dosra Debno mukhyamantri khlaiwi, sobcheye bisi khotigrosto wngkha chini Tiprasarok. Nini chontaini simi nok soksawi, kutna theke chengwi, bini para porjonto thapla chari rijakha Dosrot. Khoroksa TSR da ajoro suspension khlai mankha. Tabuk Jiten Chaudhary no phunugo, thwino nogo. Wngla Jiten Chaudhary no chini bubagra saka, amtwi rajniti ta khlai sidi. Ang jodi no Tripura sorkar, are, kendro sorkar, Greater Tipraland ni bagwi ringkhai, nono bo ang logi tlangnai. Ang o Jonojati Morcha no bo logi tlangnai. Ang a borok chikon ya. Ani thwi hwnkhe ani rajani bosongni thwi, je raja 1300 bosor swkang oro rajatwo raja chai thangwi prithibini jotoni sai highest rajatwo chamani o ha. Boni bagwi chwng tamo kirinai? Boni bagwi uanana kwrwi. Koto borok borok so IPFT ni Tipra Mothani ajona MDC BJP phaipai sinai, abur sab phaipai kha. Hongso Tripura, je Hongso Tripura bwswk kok kwrak sa, gati kiphilwi phaikha na bwle? Je Dhananjay Tripura MLA, Sekanto chini Biswaketu phaikha. Purbo Mohon Tripura sao, ang pot nangliya, o 5 bosoro, 5 mas tongkho. Ang 5 lakh rang mano, ang a 5 lakh rang nangya, 5 taka pha nangliya, doti kagoj tusi rijani sinai, ang or tikiliya. Bwskang maso kwbangma phainai, tamni bagwi phainai, nwng khe tang phaini ang. Nwng khe tabuk 3 mas ni bisingo se chakri ni luk phungjagwi logi logi wng tongkho. Sabdhan. Dophani onek fight khlaikha chwng. Bolongo hapkha. Fighter wnglaikha. Onek kisu wngkha. Kintu last fight o kintu takhurok bubagrano haikhe majra ta berdi. Norok je majra bero. Reboti Mohan Tripura. Borok rang romani. Chwng demand khlaio. Oro doya bai chwngno 30 koti riya. 30 koti rang rwui chwng tabuk 150 ta bisna soho tabuk Pherangba hospital khainani tender rijak. Apollo bai tie up khlaiwi. Aro space kwrwi, mane aro kok ma se, are phaidrup se nwng, tamo kok sana muchung mani oro? Tamo kok sana muchung nwng? Kunta keha jaga channel o khe saoka, ani MDC sokokna nai tongo hwnwi kiru se ma thango. A kok sai tong ta, tao khele hai koi hai kagoj se kotorma twijak. Bwkhanai kolok tongma, sekari kolok tongma, rabai ya kuaise kusung tho tongsai. Bo se sasai tongkha, rarok ekdom durniti sugui tongkha. Durniti ni akhra sibu. Tamo asa tongmani bini? Kaisa se de MLA ni jaga manno, abono space. Bubagra tabuk bo oro chini MLA yakarwi phainai jotoni se swkang. Biswaketu no saya koble, nwng simani MLA wngnai hinwi, bo sanya koble ano aro MLA ma bacharnai hinwi. Nwng o swkang phainai bai khe sani manba, pod bubagra bar bar sao, moro pod ni bagwi ya, pod ni bagwi jodi nwng tongkha khai, BJP.